Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni thuphon ni tabang a niseh le taona a khui tin kitou le nom di chu. Thuphon na kichai chai le lou a na kon uva kiho bou ni dalha ji uva. Ahi ti kit le anop di dan na. Josah doh mu tin. Tampi pi dimset set na i tou diu. Kipa men tuni lha chu in tam la ho jong, latrine bathroom ho jong ka suhtheng sah sah nu in chate ho. Ahi chu mi atam di kihe ahin. Ahile nilhah langa chun, projector lo hi asetai ti thu hung kisei chun. Ka tha bei jingin Evangelist pu le kei chu ka mun ka mun a chun ka tha hon ase den. Nilhah lang hita hoiya kila ding. Kei jong ka lung adong behseh in, hiche asempha ho dinga chun, mun dang chu ka gel le ka lung adong in, abu a ka lut in kot ka kam in ka tao tan. Pathen nei sujum hih uvin lang. Ase jongle asem ho chu nangin namu chu me phatah in semphat sah in lang. Tujan ka jah theina teitei diuvin nei semphat pi uvin tin. Ahile projector neipa hin taona hin mangin asemphat na diuvin anti e. Haopu hin, taona ati phat na, ken jong bol thei ka nei pon, latrine a ka lut in, tujan hiche projector umlou le, i mai langa toh ho dinga boi tah ding jeh chun taona ka ga mang un ahile. Chomkhat jouvin akisem doh tai, ahung kitin, hallelujah. Pathen in oija sah jiuvin. Hilai muna akinei jou nai pon projector hi mi a kijang ahin. Asem man jong akipe pon, aneipan aga sem a, i hung lhapi jijiuvin achunga kipa thu isei uvin, i chapau Haopu chunga kipa thu sim jou lou isei uve. I pu PS chapa neopen pa Rehab Center bolpa ahin. Aman jong ju le sa khamna thei nei ho avetkol ahin, ken lai mutual bai ho ka vetkol ahin. Ka kiheto ji hon in, anei lang lang hi mi ho ka kichohpi to ji hon e keini hi. Hiti hin kipa umtah in ama kijang in. Koi tabang projector hilai muna iti dan a chuchu i neilou ham tia chanu mai mai le kilunghang lou hel de he. Ma jong kima pon tin, va jong kiva pon tin, kilunghang pon tin. Hichu mi a i vai vai jing le hin, i lunggil chen taona nei leu hen Pathen in, ajo ho lungthim a thu in sei in tin. Aban le ache di ho jong hin houpi kit in ti kinei mai thei ahin. Hiche chu tuni lha ka lungkhamna pen khat kan sei hin tin. Chukit le ka kipah in tujan hin. Tutu chun Ukhrul lang i sopi ho, songko ho jong ahung uvin. Akileu ham, atou den u ham ka he hih uvin. Aum u le na lunghan da tauvin tin. Amin u chu songko ata kana kou kou jeh a chu amin u chu songko ho kan ti ahin. Gamla tah in ahung uvin amaho mi umchan chu ave uvin. Taona i man u chu aven ati jan. Chate hon ahin puilut uvin, taona ka mang khom uvin, Pathen cha ahi jeh u chun taona mun chu angaisang uvin, loupi asah uvin. Hichan gam a hi gari ahin kireserve uva hung ahi uve. Pathen amaho jong houlimpi in tin, Kuki ten ahou anei a Pathen u chu, hingjing Pathen dihtah ahi ti chu, ahetsah tah jeh uvin Pathen ka thangvah. Tuni lha gamla pen a hung amaho ahin, chule mun tina, hiche thuphon ding jeh in, tuni chun pung 1 langa chun, Sugnu langa nute ho ahung uvin, twi alit jeh a hin galkai jou talouva, gal langa umdan ho chun message ahin thot uvin, akap jeng uvin, thuphon hi banga kingah lal a, twi alen in kahung thei tapouvin, tua hi net umna khat na kabon uva kavet khom diu ahi TV a atiuvin. Eiho sanga tam hi amun amun a, Hyderabad, Delhi, ahilouleh Moreh, amun tina inam mite umna jouse a hi, tuni lha keinin message kamu hon chu, hiche thuphon hi ngah jing a ahiuvin. Amaho jouse jong Jesu minin isalam uve. Hallelujah. Akiha got dan dan u taona mang uvin. Chule nute ho chu pung 1 in ahung lhung tauvin. Houbung hon tuni thuphon a nache uva le vetna kakoi ding ahi itiuve. Thungai mong mong hi akija khapon ahi na. Houbung ho pastor hon thuphon a nache u le houbung a vetna nom ding ahi atiuvin, ahile tante, Jesu kamu pouva kanei pou le, adang chu ahile tante. Adang chu kho kasapoi, kadam le khatvei vei lai hung tao jing kating, ka in a sun a jan in kitao in kating Pathen kihou tange atiu. Lainat um e na, nute ho, ache thei thei taona a, nampi a dinga, Ahilouleh Pathen lhagao phat ahin tu hi, Pathen in lhagao va o a eihoupi nau chu, ga ngai uvin, che uvin tiu le, i nam u i gam u i houbung u i dam dei tan. Chulai houbung kiphut go ahipon, loitum kisem go ahipon, Pakai in kidang tah eivil u ahin, nga jong anga deh pon eivil vil jeng uvin, Pa Pathen i thangvah uvin, i dem chan u i sei chan uva chu, Pathen loupina kilang cheh cheh ding ahi joi. Adin ka kipan a jou chun sunu lang songgil te chu tampi gari khat lehset in ahung uvin aban hung beu ham ka hepon. Ahung kitol uvin a amau jong. Mun tina Singngat langa ho jong tu insunga dimset uvin. Pa Manglal ho lamkai nan a gari anei agou an podoh jin aman jong. Tuma lama gal hat lai tah jong chu akeng nei jong asem, ipi pi asem hitam. Lungmon a um mama hi. Na, amulen te asem a, hiche va chu akeng jong ga asem kit chu. Ka dei kei keiho in chunga kikoi dinga hi kitoh chan hi chu. Ka chate ho mit chu ho loi khu phatah tah kifit toh chat peh a kikoipi le, ahi jeng ahin. Ahi chu ama na sem in kana kichoh man hi uvin. Tu hin, alang gamkai ho, Pathen in phatthei aboh jeh chun ama khu seidoh lou chakhat dinga ho a ho ahin. Mi an pui in lang ho khu an buipin kipa um in. Chule sunu langa jong songgil te hi i min phah u cha area pumpi min phah na hi na. Haosapu pastor pa bon uvin gari len tah tah an la uvin houbung mi ahung kitol uvin amaho jong Pathen i thangvah uvin. Chule Saikul langa gamla tah hung u. Jani langa hung lhung jong um tauvin, tuna hung lhung jong um uvin, chule Kangpokpi langa hiuvin, Henglep langa hiuvin, mun tina i gamsung u hi, jani evangelist pun asei in koimacha ahai um tapoi. Tuni lha jong chun insung khat ahung uvin, ken kasei chu he o, Chinkholam ho ho, thilha ho ho ti tahih in. Tunia nathi kona chu Chinkholam nan bel chu nahet nam, kahou Pathen chu nahet chil tam kati le, ati. Henge boi, kamu chil ta jong ati pon, ati. Hijongle aphaset ni ahung u jongle. Inei u Nazareth Jesu hi hingjing Pathen ahi. Eihon gao vision mang i pam pouve Kuki chaten. Koimacha Bible a vision gao nei jong um poi e. Pathen in eihetsah ho, Pathen in eimusah ho, Pathen in eihetsah ho chu i kiseito uva, i chepi uva, i jui u ahin. Bible jong i sim soh kei uvin, ahivangin i ledoh jong akibang soh kei poi. Hiche Pathen kamchang ahin, i hina theicha i kilah uva, i chepi uva, i hin u ahi. Bible kalval le Bible toh kitoh louva che jong koimacha um poi. I jo chana pan i lah soh kei u ahin, chule ahung ho jouse mun tina anai hile agamlha hile, nam mite Pathen ngailutna le nam ngailutna, nampi lhagao mei tikhomna le Pakai houpina kamchang oja dinga hung ho jouse lemna dinga hung dingdoh kahi bouvin. Nabonchauvin Jesu minin lemna velin kahin peuvin. Tunin mun tina ahung jou louva, ahiloule aboi tampi jong aum jin, ahung nom tantan a hung theilou jong adimin. Hijongle Pathen in chu jong chu amu soh kei e. Chule adehsana akilom tah a lamkai luboh ho ahung jiuvin, mi lah a na kitung jiuvin, genthei tah in nikhat masa chung jong chun lamkai ho chapang hon ana nungsol uvin. Ajeh chu, adim tai a touna ding ong the tia ana nungsol u hin lamkai ho chu hung gei jep mai uvin. Hichu mi he jep jep chu gehna tou uvin katin, koitobang mi lah a hahsa sa dammo a touna boi um uva jongle, insunga khu hepu in, nam lamkai ho ding mong mong a insung khu reserve abol ahin. Amaho touna ding ahi atin, hilang pate touna lang hi mi 10 lang touna thei ding ong nalai in na. A onna lang jong hi ama lang hin dalou tin, pate a tou thei thei hung tou tin. Chule nam lamkai ho kilom tah a, pate ho a tou ding lom hon insung na jut thei u ahi ti jong kahin sei in. Ajouvin kei kahung le i lutsah hih uvin, la hon gehna in na ting uvin. Kahung gon hon a kei lou, apu chu i nungsol la hon che hon tin i sol uvin. Ka ta kei ka din chah khe le, i chuti sol u. Ei lei lal lona, i dangchah lona, funeral chu a ka che hon ahin. Ei chu mi tam uvin funeral bom len tah tah hon ni chang thum chang i sun lou le, i mutna thei hi ji lou ahi tan. Funeral le kichai phat na chu khojin ka viu ta ka lhai a ka choh hon ahin. Kahung hon le in na lutsah nom tapouvin. A sal so in lutsah jin jong chung uva kipa thu ka sei in. Ka neocha khat a kivan in. Ka chapa Seikhou khun, hian ni hi choi pira no kham mo ti le. Langa khu ka sol he tin khat ba chun i sol teitei hon kei ka din dan hon le. Ka nung hon a chun Pu PS te ahung ven viu viu an tiu le. A chu va chun an hon u le cha chu ka hung lhai doh na na hon. A khu ti le tuni lha kikhop kan lap hon lou ding a um ai tan. Kisei doh jong hahsa lheh jeng e ne. Security ho jong tai tho he. I kiham tam le, i lol me ding hon am le uvin. Tijat jong am thim uvin. Hia chu i mun chi va. Tuna hita pan i lah nau hi ipi ham ti le Pathen in amu e. Agu ve pa chu Pathen ahi. Mai phavet hoi tho. Ahilou le thuphon ni bou seh seh le itiem ta hung mai mai ho jong Pathen in ahe in. Nam ngailu dih ta. Ahilou le Pathen ngailu dih ta pan la ho jong Pathen in amu in. I bonchang keuvin eimu soh kei uve. Chule Pathen vahchoina thangvahna niseh a i nei pau jong hi i lo dim jing diuvin ka dei. Thuphon nilhah le concert bolna bang jiuvin. Alom alom in na sauvin na. Thuphon nilhah le artist ho hin kitup tah in mi nga mi gup hin Pathen eihoupi nau la ho hi sauvin lang na. U Thonglien sah ho tabang khun kilhim hen lang. Adang ho sah chu angaipoi kati naipon. Adang sese hin niseh le taona khun kipatep utin sautin. I sah khel u jong le khoh lou pi chu. Atuni mi tam ni khal khal le sah teitei ding tina jong ahipon. Ala sa jousen hi apu na dindoh sah kit u le. Mi akong kham akeng kham a tou jou louva. Ka lunghan ta chu insunga pat na. Ama chu ti din din la lal lut lut in kisih kei ding. Ta na dindoh sah be kit u le lal mong mong dei ta kidindoh sah tapon tin. Touna ham khat be dohpi uvin lang. Ama jong la touna khat na chun na tousah leu chun thu khat. Jem jem ho, Tracy ho, imana ding jou na na he ama jong. Pasal ngan in sa le ding jou lou mai thei ahi ta. Tulai Tracy ho jong hi sei thei ahi. Henge pi hi jong le, apha e tujan in. Thuphon ding timing chu i ngah u ahin, chule, hiche va hin. Tu kah lah hin, ken mi lhom chom dam, mi lhom chom lou hen hen uva. Itobang in lamkai hon khauh hen lang ting jong le, min Pathen amu tenga, apen thah tenga, min Jesu amu teng le mihing in ating jou poi. Koima chan ating jou poi, koima chan ating jou poi. Pakai phatna tuina kamu chu, kapen thah nia kakipa dan dan chu, Bible kasim nom a, la kasah nom a, hoina kadin nom chu, kapa houbung lamkai ahin, numei hi din lou ding ahi kulbit na, hiti hin aning an pon lu kikhu uvin lang thip ben tou uvin atin. Pasal hon testimony asei uvin numei ho seisah lou. Ahi chulai phat na chu numei, Old Testament a numei ima sim lou ana hi pa khu, themkhat khat ahum nalai hi chu. Ahijeh chu keiho chu idindoh sah nom pouvin. Ahivangin koima chan eiting jou poi. Luikhu lampi langa kachen gamla a, phai a ka u Letkhen khun asei sei jengin, ama jong khu khatvei beh thuseina pe ding kati chu. Luikhu lampi a pahcha ho kalou khomin, songchang ho kasi khomin, kolbu lom ho khu asam um a nungah gollhang kasemin, amaho lah a chu, thupi kana sei chu. Counseling kana bol. Letkhen pao sei katin kapa le, ka u Letkhen jong chu songtum khat khat kakoi. Hiti ti khu khat khat kakoi a, Letkhen nang jong houbung secretary nahi manin kiletsah hin lang, pao sei nang jong houbung chairman nahi manin kiletsah hin, Pathen in nachung thu ana tan ding ahi katia. Songchang chu amani banga kasem a counseling kana bol lai tah in hung tu chu. Thip beh a thingphung panga na kisel a in na vet hi chu. Chinkhu lampi in tha hi atah tah ahi nai, hoi in na thu seisah u te, testimony seisah u te ta phat athum le kapan ama. Ajeh chu, keiho KCC ho hi atamjo ahi tia hi, ding det nun, thu dih in, tia kachepiu chu ahi ti keiho chu. Ahitah themkhat itoh cha jong la lhim ahitai tiu amau. Ahitai din jang kei ni ta ho. Kapa khat in so, an ti di. Ahicha chu tahi kiding soh kei a. Heta hi, sochat na kong ni khat a, isah chai toh kakichat lou hi chu. Discipline full a Pathen kihou ahi. Pengthah thu revival ho jong hi apam lou piu. Pathen kihou a kilang hen hon dam. La isah tao le phatah tah lam ngai lou, khot le ngai lou, khot beh ngai lou, ati jiu chu kapa hin. Kaneo a pa kum 30 val houbung an pu ahitai kapa hi. Hia chu ama thu thu chu kana ngai u le kilam thei lou. Ahivanga apengthah ho chu koiman atin jou lou pi chu. Tuna jong houbung houbung a seminar la bol uva. Kigahna thu a kasei uva, kigihna thu a sei uva, a control vang uva, koima chan na control jou hih ve. Koima chan na control jou lou ding. Latrine ahung nam kit tan. Taokhom nei nei ni ni len hoilang lam hala latrine hung long jin. Hethem utin, asa lo chan fan noi lo kasung uvin lang. Hiche chu test ho dingin tou ahah jin. Eiho jong hi Pathen natohsah din Pathen douna jah lou ding. Pathen hin ijakai ahet soh kei, amu soh kei ahi jeh chun. Pathen ithangvah uvin, hiti jeh chun tuni in itobanga idem uva idousah cheh cheh u le, tahsan le ahetnom ikibe cheh cheh u ahi. Mi jong tounan jong apum dol tapon a, akin akin a sang chun itam cheh, itam cheh jeng uvin. Hichea hin, eihon tuna kihilna inei u. Hichea hin, thum kamu thim thei pon evangelist pu hung intin, hung sim intin. Hilai hi WhatsApp a jong, Facebook a jong. Kinahna, kinimnan hiche Bible chang hi ajang uvin. Ahilou le jat jat in jang uvin tunin hiche hi achung thupi jong hin sim intin. Hiche lai hi Bible chang khat chang la na sim khom ta diu te na. First John bung 4 chang 1, John khatna bung 4 chang 1 a konin nasim ute, athupi Pathen Lhagao chule Christa dou lhagao akiti ahi. Sim nge, ngaite ho, nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Hichea hi nanghon Pathen Lhagao chu nahet dingu ahi. Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janoma Lhagao chu Pathen a kon ahi. Okay. Thank you, thank you. Kipa me. Pathen Lhagao chule Christa dou lhagao atiuvin. Hiche lai kah hi neocha tuni jan in, Pathen aw ijahna diu ingahna kom uvin ga kihil, ga seibeu hitin nale. Ngaite ho, nanghon lhagao tapou chu tahsan hih un. Ama chu Pathen a kon ahilou, kholtoh in lang patep in, khol in lang patep in ati. Tunia hiche Pathen eihoupi nau Pathen aw dem ho hin khol jong ahung khol pouvin, pa jong ahung patep pouve. I fail nau number one chu chu ahi. Ahung khol a, ahung patep ho chun ahechil kei uve, amuchil kei uve. Hena sasa, asei le mam le thukhat hintin, ahung khol hon, akholdoh uva, amuchet uva, ahetchet dan u chu. Akhatna in, U Jeff Pakai hin phone in bol in, ikihou thei ding ham atin. Ikihou hou jeng hi me, ipi achom a kihou ngai ham kati le, kahung ding ahi atin. Henge he hung in ne kati le, ipi thu ham kati le, phat neipe hon ding ahi ati chu. Jingkah matah hin ahung lhailut in. Amchan chu ibeh le in vet le beh kit le thei khu chu. Noise tah hin ahung tu kitung lut in. Akhol a hung i chu ama chu. Apatep nailou ahung khol phot. Tuna natahsan hon, tuna nahou hon, tuna nachepi hon, tuna hiche nampi in itahsan tauva ahile, hiche hi iti dan a, iti hung kipan a, iti natahsan hon a, ama hi itobang hijeh, ipi jeh a phung a cha abon a, baba ning lah a jong, keini ning lah a jong abon a khol soh kei. Eidoh soh kei, kakihoulim uvin, hichea hin kakipana tah khat chu, ama hi atahsan lousa, Chin Baptist Church a pastor pa hito, alasah nau mun a hoina hi, pastor pan hitia thu asei ahi, Jeff Pakai hin ahung kum lhah lhah hin nabol cha ahi. Lekha them khat, pastor khat neilou a chu khun atahsan a, hiche lai kulbeh na hiche thu chu nansei ham, avel in atah khun akinahpi. Hiche jou a chu agel kit le Pathen ahoupi tante ama hi akhol a hung hi chu. Chingthei tah a kahoupi hon le hetthei lou pi chu. Ahina bang tah neopi ho, keiho design a kakihou le hetthei tah chu. Miching hon akholdoh jou lou ding chu. Jesu Christa hung penna ding jong akholdoh lou pi uva, ase lekha them hon jong kholdoh angai tauva. Lou jauva kelngoi ching ho chun, amaho se um laiya chu boina umlou pi chu me. Solam miching ho hung phat uva boina hung kipan hi chu Jesu pen jong hi. Tu chunga jong lou jauva kelngoi ching ho dinga imacha boina umlou pi chu. Solam miching mission a khat le ni um ho jeh a iboi khah u bou. Hiche masanga chu imacha cha boi umlou pi chu. Hiche banga chu chi, he u chan ahung khol a chu, atahsan lou sa ahung khol a ahivanga chu, kasei hon nai, kakam hon hitai, kalei hon hi, kakaliu a vet chu. Bible chang jan khat a quote chu, ihoupiu chu. Heu hiti khatin thilsoh chu chi khuti a, hoitah tah a kakihou chai uva chu, katahsan e jong ati lou, katahsan poi jong ati lou chi ta chu. Thuphon a ama hi ahung patip kit ta chu, ahung khol a, ajo ahung patip le, apatip ma hi ama jong hi ano hi di chu. Elvis Nehlal in jong, hilai a taona mun a hung lai a chu ipi asei em, insunga kataona hon chu heu toh, heu Elvis toh kataona. Pakai Pathen, nanga kon ahile, jing teng le um kit intin, um den intin, nanga kon ahilou le nalhacha keiman, Jesu minin kano e, ati. Akhut alhah atai, ano chu. Ahile ajinga, angai ngai a thuphon hung kit phat na chu, Lalamboi, nei ngaidam in, kahet khel ahin. Hiche hi Pathen a kon mong mong ahi, keiman kano in, kanodoh jou tapoi, Pathen a kon ahi, ati. Nei ngaidam in ahivangin, ama hi mi lungtheng ahi. Tunia jong ahung kihei dinga kanga nga jing. Neh le chah, sil le chen kihol mite ihi jeh uvin, ECS sunga counseling bol dinga eigui u ahi jeh a chu, hilai katahsan le eikah tah ding jeh uva, tuna alou thei lou a kei che ding kahi tai. Ama hi ajam in jong kakoi thei pon. Na, neocha khat alol in apui mangin kamun kapun alhen. Jesu nung chu phatah tah in jui le tuna ban Pastor Thangneo anchang kachohsah lou le ama jong kachohsah lou ding chu. Avaichapin kahi vanga Pastor Thangneo jong anchang mu khat cha kachohsah lou chu tuni chan a. Gal kipat nia pat na tuni chan a. Pathen loupina dia kasei e. Akisei phat na kipusin tikit uvin natin. Hiche bang banga chu heu Elvis jong chun thil dang jeh a, hiche kapatip in kano in Pathen a kon ahi kahetai ati chu la. Kakikoi hon a, kakah hon a, alou thei lou a, mission lang kavet lou a le kaneh kachah holna boi din kache lou thei lou e tia che chu. Ahijeh a agel dan kahethem in. Hiti chun khat khat in Pathen in eihoupi uvin, Pastor Lamngam KCC pan jong ahung patep in. Chule khun atouvin ahin koudoh in, aluchang a khut angam in. Na houbung, na gambi, inam sung uva Kuki nam sunga, kahoupi na le kangailutna thucheng hi naphondoh ding ahi. Henge Pakai, atin akap in chiuve. Alim jong kanei nalai. Kap jeng ahi. Ahung ho hi kadeisah, kalhacha nin ahung ho nataopi ding atin. Mi jat chom khat jong khut angam in taona amang. Hichea chun thuphon aum kit in ahol tan, kalhacha pu, kajah ding pa chu, avah amang gu tai, a inneipin aphatsah poi, atin aphong tan. Hichea chun ka phone le boi, Shillong a kaum e, lamkai ho chu phaten in aseipeh nang, eihethem teitei uvin atin. Hilanga thuphong in ama akigel lha nai, ajinu chu lhagao mi ahilou jeh in, agel thei pon, ajipa ahung lou dingin aseipeh tai. Keiman chua chu kana het nom ahitai langa hi. A inneipi in akham e ti chu kana het nom ahitai. Kataopi uvin tuni in imacha akam a demna thu vang kaja pon. Pathen a ngansetna thu kam khat cha asei kaja pon. Mission tina seminar la bol in, kei kache lou le neive uvin nang che hih uvin ti khun proverb ajangin hilai mun adou tan. Ven, hung patep in kati chu. Hung khol in lang, nakhol chai phat le hung patep in. Bible in ipi asei em, lhagao tapou chu tahsan hih in ati chu, kei jong katahsan lou pi chu. Taona mana song ajah uva, thing kikah ajah uva, ahilou le mi jun thahna savun aladoh uva. Hoilang langa ni sagi sunga uicha thi anu ho ken kapam lou pi chu. Katao katahsan lou, niseh a chu kasut hon chu. Lhagao tapou chu tahsan ding lou pi a. Pathen in eihetsah e, ni thum an nangol ding. Uicha thi na kinu ding, kot na kikha khum ding tiva. Uicha thi puma ijat hung kipulut hitam kahet chu. Ajun thahna sabun ijat kiladoh hitam kahet chu la. Apuma hung kikhut chan dia, a-oh ma an lho uva, na thi lunga, hiche lai tetanus kakap uva. Vohcha tu sagi a naleusah lou le, atia akhut nu chu kausap chu. Ahivang chu ho jouse chu, taona mang kaija kadem ahipon katahsan poi. Mi so kithama noiya bom a me, nanaobu a kao a kitung geh gu e kitia. Mi kisugicha, ajo phat le lou kisema kipe chu, hiche kal a chu Pharisai um talou. Hiche chu chu me lhem ati ho chu. Lhagao a kilhepna lhem ho sei chu me. Nao hin he u, kapa thin tin lha masa, tu lha a kachapa thin tin ati le. He, kahet ta chu, napu napa uva bolkhel nanei uva kelcha kikhap khat in kihol in nang, kin nasuhtheng peh uvinge. Kelcha nahol uva. Ilhang langa, koite kom langa, kho khat na jong kelcha in ana suhtheng chai chai uva, akho uva kema kache hon. A in vel uva chu thil hon kelcha lu chu atop uva jan le mu mu a lhau. Oi apun, napha pharap ve tha be kit uvin e. Pastor pa nei thasah u ahin. Kelcha luchang chu akikhap khat kahol uvin. In vel a thi kathe uvin, kapu kapa chonset ngaidam kana kithum u le. Tuin khat chacha ka imu thei ta hih ve. Jan la ka in vel uva mi alhai jin, kelcha thi jong ana thang ji e. Hung jao mai thei u chu chite lai ta. Oi apun tha be kit uvin namai khau chu me. Ahi ti pouva vision gao a kilhem a, kelcha thisan chun napu napa chonset angaidam thei le, Jesu chu nang dinga hung nailou. Kapu kapa chonset, kanu oi sunga pat a kachonsetna chu, kum 2000 masanga, Nazareth Jesun Calvary Cross a sop theng ta. Tuna bong thisan, kelcha thisan, vohcha thisan a chonset ngaidam nam lou. Kithai ni ava set la kichai. Ahivanga, sa ichi vanga, khosun neo ho loi khun khat pa kho neh kit lou chu. Khat pa neh ji uva kho ma kin. Kin kasei chu. Satan lutna sese chu kol a kichom lha uvin athi gam tauve. Ahon chang uvin. Khopi sunga min kula hen ho sunga lut ngai ta. Ahi chu chu hung nou keu va, ineh u chu me thing ho chu. Satan lutna sese chu kol a kichom lha gam u ta chu. Neh mo di khat cha cham lou pi. Ahivang kin kaneh lou, kadu lou. Thao behseh in tin na. Athu chu kati chu. Hiche ho jouse chu isei u chu tahsan lhem. Nahethem uva vision nei, gao nei, kilhagao misa ahilou. Kahung lhun kum a 2011-12 kum a Lhanjang a kakikhop u chu ken team chu Lhanjang a. Speaker in kouvin kachen. Kachanu neocha khat an ngol in taona kamang uvin. Khopi sunga chun kelcha hol le uicha hol ana dimset uvin. Hichea chun kakipana khat chu Thangminlen nu le pa hin eipui lele hanu khosung chu kavil uvin. Nungah khat hi alupna toh avuva kanthong eh tha khat aumin. Kum 7 muai tai atiuvin. Nan kute hoiya che am kati le, kanu le kapa tuni chu he o, kelcha hol a che hon chu o atin. Ipi ham kati le, taodampu in kelcha kikhap khat nana kihol ding. Hichea chu nachonset kasuhthengpi ding ahi tin ahol in ache hon e. Kelcha chu that in lang nomtah in neo hitin ken taona namanpi nange kati. Amal, akong ama nakipoh ding, amal lang sese, adang kakihon diu ahi. Hiche tha tah le kipoh jong ngai sese lou pi. Kalai ana behseh Nazareth Jesu mina bou touch kabol dingin keiin thaneina kanei pon, adang damna ding poi Jesu bou ahi kati. Ka touch tauvin le lupna hung kithou don sang lai abangin, tuna hoiya mu tam kahepon kalung ase mong mong e manu thiam hi ngam jong chu kahe tapon. Nilhah in mipi kikhopna lah a, kulbi langa hung lam chu va, kangsat tete pha. Pathen aloupi dan dan chu kelcha ngai tapoi. Jesun damna petai, kelcha ngai poi. Hilanga hin pate ho mi nga touvin. Tuna kelcha kivah ho, Bonga kivah ho, 777,000 hol ho, lakh sagi sese hol a, maicham sem ho chu, tuna chiva tou kapute ho oi tabanga oi hung po ding, naneh alhum lou diu ahi, nam miten bol tahih uvin kati. Athu chu kahet vanga mi chu kahet lou, chu abol lam lam jong kahet lou. Ahile tou sese chu ana hiu. Anga tah uva chu ana hiu chu. Jingkah matah, jan mama chu Bolero kila uva ana jam mang jou kei u. Amol a khat pa chu avom in, abem thim in, kuva lhai lhai jeng pa chu. Ka umpi hon kachanu hi ana kou a, nadam thengna dinga kaluppi ding ahi nati chu. Hoi Pu John in counseling a sei sei jeng khu na. Tanglai dunga gari ni avang lhai jin, kamu jin, imu phat le kimu mosah jin. Nadam thengsatna dinga last damdoi khat ibol ding ahi atin. Kachanu akap tan, He nu, kei iti dan a, Pathen in eidamsah jou lou tai, hiche pa toh khun kalup dam kanom poi tin. Hoi Pu John in jong sen a sei. Ipi damdoi ham hin pui ne lai a kin ve nge ti chu. Mot lei jouse kalah ro re. Alunghang val chu. Hiche ho jouse chu idou ding dol u jeh a idou lou piu chu. Agu gu a chai choi uva, kel chai choi uva, ui chai choi uva, itao uva, akidang dang agu gu a ibol uva, nadoina a u kilhem hi kikhop mi ta chu me. Ajeh ipi dia keini thilha ho, doi ho a nigel u ham. Keinin kahou hi Nazareth Jesu. Tah kahin sei jouse chu kapam hon lou pi chu keinin. Mang jong kapam hon lou, vision gao. Hiche hiche kibol ho chu kapam hon lou pi chu. Lainat um am chu me, inam u inat nau, lhagao a idam lou nau hi na. Lhagao chu patep in ati chu, khol in lang, phachin in lang ajo le, patep in ati le, tha nanei chu la, right nanei chu la. Kuki chanu chapa nahi a, hiche lai mun a nakitong hi, alhem e nati le, koi ham ama ding, tujan in jong hung uvin, news a jong namu nauve. Hung in lang akiphon lai tah le, Pathen lhacha dihtah nahi le, koiman ma ponte, koi in lang non na kati chu la. Kanam u suboi nahe pot don te nahung no tang, ipi dia nahung ngam lou ham. Kahina sei don te nati uva, nahung ngam lou chu. Nam lamkai jong ahung lou hi, ahina kisei doh khan ta ta, kicha hung lou chu. Pathen lhacha ho jong khuti chu, milham ho jong khuti chu. Ken kahetna chu. Tui la langa ipauvin, Chinkholam doi choi he kata kajou jou kasei le, mi jat ham khat in atahsan e ta, ngaidam hung kithum chu la. Achapa imat uva. Thilha ho kidal lai a, thilha ni fighting abol lai a, a eng eng a ni ju nau chu me, thilha teni kidal jong chu, ajeh um chu me. Thilha lenggam ijat chim hitam, kau lengpa hung ta chu la chi jeh a chu. Lenggam tampi a isuh leng phat uva, tujan jong thilha te pot ngam ta hi ve to. Tuinoi jong, tuinoi jong asa ji ati. Tuinoi jong asa in, leichung jong agimnei in apum hin avah ji ati chu. Nangho vetna avah lou vangin, na Pathen hung phat le ban hin avah ji ati chu amaho. Kaha ngam ji pouve. Keinin kasei hilou pi chu, gao vision hilou pi chu, thilha ho kamat hon phat le sei. Jesu mina imat hovin asei. Hichan gei chu Pathen u chu thanei hi chu. Akhuti le hung in lang, nam na ngailutna Pathen na ngailut le hung patep mo. Hung test in e. Koipa thu na changa na hung ngam lou jong le mi hin kipui in lang. Min na mel mun te nati le mask kitum in na mit bia kitum in na hung uvin. Kei apatep dinga hung kahe ti ho chun geh na hin sei uvin lang. Hilanga special a touna ipeh diu ahi. Koima chan ima sei thei lou de. Apatep a hung ho mun i ot diuvin, hoitah tah ipatep sah diu. Pathen toh amaho kihou tave ta ithou jao lou pi. Tuna keinin kakiphonsah hilou pi. Keinin kakou hilou pi. Keinin Pakai hung teitei nang kanam u ti hin, ihung uvin kati hon lou pi. Keini jong kajao chu apatep ding lah ahi. Keinin kapatep hon ta chu. Nangin jong hung patep in e kati. Hung khol in hung patep in, ka in a Bible kasim a kahet ta ahi be nati chu. Ni nununga thuhil lhem hung di ho, Satan natoh di ho chu, hiche hitante tan nangoh chu, nakingoh khel le navangse di chu. Atah jong um chu me. Tah jong mi khat kanei chu in noi langa hung. Hin kou to leng nanui lih diu. Counseling hoitah tah abol uva, atilset deh uva, hung kisol hi chu. Sumkon ging dei tai. Hoilang ham gam a sumkon hung ging dei tiu chu ajah hi chu kati. Sumkon aging tai jao ve, atapeng jia ve pun asei chu la. Athusei khu ngai le tijat jat um. Ahivang a alhem ahi jeh a chu kidon lou. Ki vision neisah, kithemgaosah, alhem hi chu. Alhem, alhem hi chu. Ahile tua group dunga jah mo ma in hou ji na in dem ji pa hi. Tujan a hung lhung da ha, jing a hung lhung da ho hi. Hung lhung tam. Jan a in phone pa, kei i dem pa chu hung lhung tam mo. Jah chu lhen lam long ding doh ti mo. Niu pui doh tan hin ti pa chu. La ngai tou lou ham. Jan a phone in bol pa chu. Kipana pana tuni chana ei dem hi angah lou hi chu group ma. Lai tahsan jouse kinapi kei dem. Jan in phone an bol in. Kani lei jong lhou tapong kate, adei den kilah tante kan dalhah ding. Nei hung puidoh tan Hoinu Touthang toh nangin. Kahung ding ahitai, hilai a kaum ding. Nang toh kithoa Pathen na katoh ding ahitai anti. Kachaten kani lei am sang chilai um chu nom teitei ding ati. Ei ha dem behseh ama jong kikim jou lou ta chu tunia hi. Pathen min in ngaidam an thum in kakihou hon in. Tuni thuphon jong ahi ding. Hoinu Touthang toh nangin nei hung pudoh hon tan. Lhagao tahsa mangthah ding kahitai, kani lei am kahe ti. Ka kani lei kan dalhah ding kahung ding ahitai ti Pathen thangvah in um hen. Hitia chu aban aban a hung kikhel thotho ding ahi. Pathen in adem jouse jong Pathen loupina in mu thotho ding atisa. Hilai dem ho jong hung kipolut ding anung chiu phat le nadem thotho ding ahi ti. Tuna hi nute chu jao nam jao teitei u le pha hi. Chinkholam ho ho ti jia i dem nu chu. Ana sat di dan chu kagel le kalung adong in. Khatvei cha hung khalou. Thilha ho vai koi u. Tunin Pakai in hilai muna ahinkho an kiledoh sah ding katahsan. Pathen in phatthei boh hen lang. Nanghon lhagao tapou tahsan hih uvin. Pathen a kon ahi, ahilou chu gakhol un lang ajo le gapatep un ati chu. I nam mite dinga kot hon jing ahi nalai. Akhol nom chan hung khol hen lang, apatep nom chan hung patep hen. Kidem kiseiset bol tapou te. Iti le Pathen lunglhai a, i nam u hi pah banga i lun diu ham gel u te. Pah banga lun kiti chu thupi ding pahcha em jinga loupi tah, vetnom um tah ahi tabanga khu, na nam u vetnom um tah kaso de. Tun jong jingkah nilhah kakipana pen i chate officer la tamtah dan a jing talou. Kamo thanop nop, kamo kinep nep. Bank manager khat um le kahin hut hut jing. Ei, numei, ana ve mong mong vo non nahet lou diu ja. Exam ding kon la hung kitaosah u. Ahung lolhin phat le hung kitaosah u. Service an bol phat le an sei u. Keini hi kamo thanop lhah hon ta. Na, abul a pat na le toh kajao ngai chu, hoilai um khat le vang nei haimil hih be uvin lang. Chate kakivah, kakivah uvin. Sepai pang khat ham kinei nung la api doh dan uva chu. Ami momo ipi uva themkhat, khat pa hi akong hung dam a sepai ahung pan le, an khuten akinung la u ta chu. A sepai pan masang sisa chu kei ipi uva. Ahi chuti tabang chu hi dau tin abonin, keini cha jong ahi ti nahaimil lou diu ahi. Kakipa mong mong, chua kachapa jong hung lolhing in. Henu, mi hena seidoh hi ama hi kinunga sah thim ho kei kit. Asa ti jin. Namo seidoh doh lou din nang vang ati thim in. Pathen lolhin nam be chu kamitlhi long chu. Khatvei ga ding ti boi. Gel bang lou chu la, veleu chun nunga chapang bang jing gollhang chapar minthang tah kanei u hi o. Ako ta ve. O. Okay, taona khat mang. Okay, sel fe. Ana chi to na. Time ahung lhing tan ana chin lang. Hiche chapa jong chu, oi apu toh kataopi hon chu, nasatah. Lolhinna nei ni teng le, chulai mun hi nadalhah lou ding kati. Kacha nahi kana kiti, kakikhisa ta. Tahi, doctor la kanei diu, akhut gu jong anop di dan dan, mai nem cheh. A o jong nem a khut gu jong nom din a ka nga lal dan dan hi. Doctor lentah hung hi loi loi hen kati uve. I nam u Pathen eivil nau kipah lou thei pouve, Pathen thangvah man lang. Pathen eivilna diu i nga nauva lungthim kot hong pumin lunggil tah in um utin. Lungtheng tah in tou utin. Nungah khat ven hung hih uvin lang, gollhang khat ven hung hih uvin lang. Pathen o jah a, Pathen loupina toh kinungle ding gu tang un o. Thuphon masan in tom langa hon na tou mat chat chat jong nom a sa hon phaten ve uvin lang. Chuti bang jong le vei le de he. Na vei ngam lou le kei in kou leu. Hilai mun hi Pakai o jahna mun le, taona mun le, lhagao mitlhi lonna mun le, lhagao natoh kiphonna mun. Hilai a koi pa ham khat vea hung ho chu a fel, koi nu ham khat vea hung a fel. Ipi ham khat gel a hung ho chu a fel hi chu. Pathen loupina toh, vantil te thilbol theina toh kinungle dingin kigo hitin. Chule, Pathen in eihoupi nau kamcheng ho hetthem theina dingin lhagao lungkot hong utin, lhagao bil hong utin. Phat hung lhing tan, timing hung lhing tan. Pathen loupina imu theina diu, ibonchauva lunggil tah a itou theina diu taona khat hin mang kate. Kakipah uve Pakai. Naphatna ho kasim jou pon. Khat chen lhagao le tahsa kot min nei umpi uvin. Lhagao a neivil diu ngah jingin namite kakap jing uve. Tuni jan neihung vil nauvin tahsa lhagao a kot min. Lhagao lungmit lungthim neihonpi uvin nang phatthei neiboh uvin. Akimang ding jouse hung mangchan. Kabonchauvin alen aneo chondan umdan neihil uva, nathisan a neiselgu uva, alal adam mom jong nang nangman nasuhdam a, lungthim nomtah le kipah tah a na-o ja thei cheh dinga eitopi diuvin, chomcha kakitilkhounau nahinna thua, nangman lhagao tapou chu tahsan hih uvin, khol uvin, nang patep uvin, Pathen a kona hi hilou heuvin nati banga, hiche hetthem theilouna jeh a kaboina ho jong neisuhlhap peh uva, kanam u pah banga lutna ding le damna dinga nachate phatthei eiboh tauvin tin, thangvah in Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Thichan in chomkhat katou taute o. Nangho kipana sangin van mite le vantil te ho eilemnau, akipanau asang joi. Ahin tunia nangho nakipanau hi hoiya kon ham ti hi akihet chen jong tampi na um tauve. Keiman nangho veng dinga kakoipeh kavantil te ho toh kipah khom ana hi bouve. Hiche kipana chu lunggil tah a hung kalsonga kavantil te in nahin puilhunga, navenbit uva, kipah khom ana hiuve. Mi hampha nahiuve. Tunin nakom uva thuguh sei ding tampi kanei e. Hinlah hichu abonchan tunin nahilchen pouving kate. Akeh khat hi Tunia thuguh keiman kaseipeh ding nahiuve. Ahin hiche thuguh hi keiman atahsan ho a dinga bou kadeisah thuguh ahi bouve. Hiche hi nakol danga alut ding kadeipon, atahsan ho nakol a bou lut dinga keiman kadei ahi. Ajeh chu keiman tahsanna bou hi kalunglhaina pen ahi. Hijeh a chu keiman nangho kah a jong atahsan ho le atahsan lou ho kah a kakhen ding dol ahi. Ajeh chu natahsan nauva kona hiche hinna thu hi nanei theina diuva keiman nangho dinga kadeisah ahin, atahsan lou ho a ding hilouvin atahsan ho kadeisahna ahi. Ahin tunin keiman abonin hiche chu phongphong kating. Ahin tunin hichu nachan ding kham u keiman akimkhat bou kapeh ding nahiuve. Ajeh chu tunin abonin najahsah uving ting napeu leng dolsoh louva, kimsoh lou ding nahiuvin, chamkim tah a nachan theina diuva keiman kagon ahi. Veuvin, nanghon nakipanau hi keima lunglhaina nasodoh pan tauvin. Tuni kamaiya tahsan jal a kipah tah a nahung hi nangma kipana sangin keima kipana alen joi. Ajeh chu ven, pan acha thu apeh a, achan apa thupeh bangbang tah a achon ji tengle, hiche sanga kipana chungnung jo adang kipana umlou ahi. Nangho thutah nachon tengule, hiche khel a kipana dang keiman kaneipon. Ajeh chu hiche thutah a chu keima cheng kahi bouve. Hiche chungthua nangho naboina ho keiman kahesoh in. Hiche suhlhapna dinga hatchungnung na Pathen u keima o ngaiphauvin. Veuvin, keiman hiche tahsa mipa kajah masangin, keiman koi kahin sol em? Vantil gilou ho, keiman nathunoiva ding le nakengtouva nachutphau ahi ti vetsahna keiman kahin solpeh nahiu lou ham? Veuvin, tunin nangho kah a chu nakisuhlhap mo ngai e. Tahsa thudol phong ding le amahon nachunguva namelmau te ho mangcha a tohgon anei ho, athilgon ho, nachunguva thilse agon ho kiphongdoh dinga keiman kahin solpeh nahiu lou ham? Ahin keiman Ahin keiman kana seisa bangin hiche tahsa mangcha hin keiman hiche vantil gilou ho jong kana solin, hiche chu keima phatsahna tah bou keiman kasol ahi bouve. Amaho chamtah a hiche amanchah u hilouvin keima thusah a bou hiche tahsa hi mangcha keiman kahin sol ahi bouve. Ahin keima hatchungnung na Pathen u kakitepna thon pontin. Keiman kathuthei, kathu seisa ho le kakitepna ho jong khatcha thon pontin. Keiman hiche tahsa sunga kana phon ma bangin hiche tahsa ahin vantil gilou alut kit ding keiman kaphal pon. Ajeh chu keima theng kahin, abu toh um theilou kahi. Ajeh chu keima chonset toh kilhon theilou hel kahi bouve. Ajeh chu keiman hiche tahsa mangcha nangho kavil tah ding jeh in, hiche vantil gilou ho chu alut kit ding keiman kaphal talou ahi. Ahin hiche vantil gilou ho chu hiche tahsa lut dinga phal tahih jongleng, ama kajah, ama sunga lut dinga kaphal talou le mun danga adang khat jah thei keiman kanei lou dinga nagel u ham? Hiche tahsa keiman kajatah ding jeh a, vantil gilou ho, hiche tahsa sukha dinga keiman kaphal talou a, keiman kasuhtheng ahitan, ajeh chu keima atheng kahin, hiche tahsa jong atheng angaije. Vantil gilou hinsol jong keima kahin, hiche tahsa suthenga ngailutna hung vil jong napau keima kahin, hiche vantil gilouvin amanchah thei talou ding jeh a, adanga hin mangcha jong hinsol jong keima kahi bouve. Ajeh chu hiche thudol a thuhettohsah dinga keiman hinsol lou hileng nangho hin ipi nakihet diu ham? Hiche vantil gilou, ama tohgon ho phong dingin keiman kavantil ho jong kaphal pon. Nangho kachate jong koima kaphal pon. Lei jouse ka angsunga ama cheh kiphong ding ahi banga, ama tohgon cheh kiphon photchetna keiman amatah kahung kiphonsah ahi bouve. Lei jouse ka angsunga kiphong ding ahi bangin, hiche thupeh hi keima thupeh ahi bouve. Hiche hi nanghon namei hinau lunggel in nagel uvin, nakisunoh phah uvin, nakisuboi gam uvin. Hiche chu nakisah boipi lou diuvin. Ajeh chu keima thilgon ahin, nangho lungthim sunga melmapa in kijosah dinga tohgon anei ahi bouvin, hiche chu nakijosah lou diu ahi. Ahin keima eitahsan a, tahsan a kathua ding ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu hiche leimun sangin vanmun a nachan diu kipana atamjoi. Hiche kamanchah tahsa hin nangho kona namitlhi uva nataopi nau angaicha in, hiche nataona ho jal a keiman hiche tahsa mangcha a kavil thei nahiuvin, nataopi hat u angaijin, hiche tahsa in nangho taopina jong ngaicha ahi. Hiche tahsa hin mihing lunggel atha thei jing ding chu keima dei ahi. Ajeh chu, hiche mihing lunggel athi chan a chu keima loupina namu be cheh jing diu ahi bouve. Tunin nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ajeh chu hiche gal hi nanghon najo u ahipon. Kathupeh nanit jal uva kona kavantil Michael in najopeh u ahitapouve. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tunin nangho dinga galjona keiman kahoupina thu Vaihompa 7 nasim lhah u angai. Thutan Vaihom ho bung 7. Athupi: Gideon in Midian te ajo. Nikhat Gideon le amite jingpi tah in athouvun, Harod tuinah koma ngahmun asem ui. Midian te ngahmun chu asahlam u phaicham Moreh thinglhang bul ahi. Pakaiyin Gideon jah a, Midian te chunga gal josah din nalhonpi mihem atam behseh e. Ajole athahat uva gal jouvin kisei untin, kei josah a aseida lo diu ahi. Mipi jah din gala kichachan in lama kile kit hen. Adangse Gilead mol sanga geh u hite tin seiyin ati. Hichea hin mihem 20,000 akile kit un, 10,000 seh bou adalhauve. Pakaiyin Gideon jah a asei kit in, namite atam behseh nalaiye. Luidunga puilhan hi koma chun lhengkhen tange, nalhonpi dia kaseisei chu kon diu, nakonpi dia kaseilou chu konlou ding ahi, ati. Miho chu Gideon in luidunga apuilhah le, Pakaiyin ajah a, uicha tui le banga, leiya tui le those se, bohkhupma tui chip those, sepkhen in, ati. Asekhen le khutna tui sohdoh a, letho mihem sohdoh a, letho mihem 300 bou ahiuvin, adangse vang bohkhup in achip thouve. Pakaiyin Gideon jah a, hiche tui letho mihem 300 le nang huhdoh ingting Midian te chunga gal kajosah ding nahiuve, ati. Hijeh chun hiche 300 tilou Israel dang ho chu Gideon in in lama asol tai. 300 vang hin neh le chah chule sumkon achoi ui. Midian te ngahmun chu anoi u phaicham lai ahi. Hiche jan chun Pakaiyin Gideon jah a, thouvun, Midian te ngahmun delkhum in kajosah ding nahitai. Na ngam jep lou le, na lhacha Purah puiyin ngahmun khu gave lhi lhon in. Hichea chun Midian te kihouja natin, hansan lona nanei ding, delkhum ding, nangap ding ahi, ati. Hiti hin Gideon le alhacha Purah chu amelmate ngahmun pam chinchin geiyin agakumsuh lhon e. Midian te le Amalek te chule nelgam a chengte phaicham a chun khaokhu jat aphauvin, sangong sang jeng jong twikhanglen panga neldi jat ahi. Gideon ahung chun Midian mi khat in agolpa mang aseipeh ajai. Aman, kamangin sakol changa kisem changlhah tum khat ingahmun sung uva ahung kilih lut in, ponbuh khat aseh le akiphamatsah jenge, ati. Agolpan ma, hichu Israel te chemjam hemhat ding, Joash chapa Gideon hatna ding ahibouve. Imacha ding hi hihel inte, Midian te chung chule sepai hijatpi chunga Pathen in Gideon gal ajosah ding ahitai, ati. Hichepa mang chule ipi kiseina ahi ding hilchetna ajahdoh hin Gideon abohkhup in Pathen alhaitai. Israel te ngahmun ahung kile kit in, Thouvun, Pakaiyin Midian sepaite chunga gal najosah diu ahitai, tin aseiye. Amite 300 chu khop thumin ahomin, mi khat cheh chu sumkon khat le meisel long khat cheh apen, asunga sallom athilpeh in ahi. Sallom athilpeh in ahi. Amite jah a ngahmun pamchin kaphah teng neiveuvin, kabol bol bolun, kei le kalhonpi chengin sumkon kamut tengu, nanghon jong mutnun, ngahmun kimvel thongsoh helin ginsah uvin. Pakai le Gideon din sat uvin, tin samun, ati. Phat chomkhat nung jankhang kim masangin Gideon le aloite ngahmun pamchin ageitauvin, ngahmun ngah ho Chang jat te. Fan khat chu. Phat chomkhat nung jankhang kim masangin Gideon le aloite ngahmun pamchin ageitauvin, ngahmun ngah ho kikhel jou tilcha ahi. Chutah in Gideon le aloiten sumkon amunun, achoi u meisel long avokeh un, chule loidang nin jong chutiman abolui. Khut veilamin meisel adeuvin, jetlama sumkon achoiyun, Pakai le Gideon din chemjam panun, tin asamtauve. Ngahmun kimvela chun ama ama panmun cheh a apangun, melmate sepai ho vang kah le mao thon ajamjam jengui. Gideon sepaiten sumkon amutmut laiseuvin, Pakaiyin melma sepaite chu khat le khat akisattosah in, Zarethan lam jonin ajamun, Beth Shittah gei, Tabbath kom, Abel Meholah geiyin ajamui. Hichun Naphtali le Asher phung chule Manasseh phung bahte nia miho akoudoh un, Midian te adelpeh uve. Ephraim gamsung thinglhanga cheng jouse Gideon in agakousah in, hung kitolsuh un, Midian te hung sah un, Jordan lui le Beth Barah geiya vadung jouse tingtan un, Midian te galkeisah dauvin, ati. Ephraim mite akoukhom un, Jordan lui atingun, Beth Barah geiya vadung jouse atingtauve. Midian haosate ni Oreb le Zeeb amanun, Oreb songpi phunga Oreb athat un, Zeeb changphola Zeeb athat tauve. Midian te nung adelpeh un, ahung kile phat un, Jordan gal niso lama Gideon kom geiyin Oreb le Zeeb luchang teni ahin polut ui. Tunin keiman kamipan hiche thildoh hi hin donbut in. nin donbut in. Nahin donbut in. Keima hin jing hatchungnung na Pathen, vanlal touna touva, seraphim ten atheng, atheng, atheng atia, eivahchoi chim lou u. Hingjing hatchungnung na Pathen u keima kitepna ipi athon kham. Tunin kamipan keima nahin donbut in, kakitepna ipi thon kham. Athon khapoi, Hepa kakipah e. Tunin hin donbut in. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, kakitepna ipi thon um kham. Athon um khapoi, Hepa kakipah e, galjona nape. Keiman, na galmi tia kona inch khat jong nakichonsah ponge katina, inch khat jong najam a nakichonna um kha am, in donbut in. Um khapoi, kajam khapoi. Nei huhbit jing uve, Pa kakipah uve. Tunin keima thupeh nanit jal a, keiman kakitepna, na melma tia kon jong najamsah ponge tia kakitepna jong ipi thon um kha am. Tunin na sepai ho jal a adang nungsol in nang som koi jongle chun imacha aboi ding um ponte. Ajeh chu nangma sepai ho sanga keima sepai ho tamjo e. Adih e Pa. Nangin mi satpi vai bou ve, keiho thahat nei mam poi. Satpi vai bou ve. Sung ka le satpi vai bou ve. Sat Pathen e. Hiche thil hi nangma phatna le bolphat jeh a keiman kakoi ahipon, ngailutna a kathupeh, ka-o tahsanna a kathupeh nanit jal a ngailutna a keiman hiche thil hi kakoipeh ahi bouve. Amen. Tunin nangho atahsan lou hon ipi iti Pathen dihtah mong hile hiche khu kamipa ahi tia atumbeh a iti ahoupi thei ding ham tia atahsan lou aume. Nangho atahsan lou ho ana ngaipha uvin. Nangho atahsan lou ho tunin ngaiphauvin, keiman leng khat katun ding ting, lenggam khat le lenggam khat akinah a lenggam khat katundoh ding tengle, keiman amipi kahoupi poi, amipi jouse kahetsah poi, katun ding aleng chu keiman kahoupi ji ahibouve. David katun dingin keiman amipi ho kahoupi deh pon, David chu keiman kahoupi ahi. Katun ding leng chu keiman kahoupi le kei a dingin alhingset ahi. Keiman katundoh kamipa kahoupi ahi. Nangho dan thuthem kisa le he le ching kisa a, chihna kisong hon ana ngai uvin. Nangho dan thu a napanna mama uva chun nangho adan a chun nakipal tauve. Leng katun ding tengle keiman amipi o le amipi ngaidan a leng katun ahipon. Keiman katun ding chu kami, kaleng katun ding tengle keiman katun jeng ahibouve. Ajeh chu nanghon leng nakilhen diu hile, nakilhen khel diu ahi jeh in, keiman kalhenpi ji ahibouve. Ajeh chu keima lungsung lang vepa kahin. Keiman nangho dinga apha chu keiman kahet thei ahin. Lungsung lang vepa keima in alungsunga kona kavetna kalhen ji ahibouve. Israel leng kalhen dingin jong keiman amipi kilhen katung deh pon. Saul hilouvin David joh keiman kalhen ahi. Chuma banga chu keiman jong nangho dinga lungthim lam vepa hingjingna Pathen uvin alungthim kavetna, nangho a dinga kalhendoh kamipa hi nangho a dinga alhingset ahi. Keiman kalhena kaphatsah chu nanghon jong pha nasah ding dol u ahi. Amen. Ajeh chu nanghon kilhen leu chun, kilhen to pouvin atin, chulai muna ka o jong ja pon tin, chulai muna ka o ja thei lou, na kilhen kha uva le, tuni hi chulai mun dung jong hi nangho dinga thisan lonna mun hi ding ahi bouve. Tahsa ka nam deilhen Israel leng dinga David ka tun banga, ka lhen banga, keiman ka mipa hi nangho dinga, keiman kana lhendoh sah ahi tapouve. Ajeh chu keiman tuni nangho mi tampi asang asom a simin ka o na jao hi ka kipah nan. Hinla asang asom a amipin ka o na ja sang uva, keiman ka lhendoh ka mipan ka o ajah hi nangho dinga hamphatna tamjo ahi. Tuni nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ajeh chu vantil theng hattah Michael vantil kakoi in, nangho dingin kholhang asamin. Hiche nam mite dou dinga kipan ngam koi um aham? Hiche nam mite dou ding koima umlou hitam tin akihanlah in, lhang asamin. Ajeh chu hiche nam mite chunga hi keiman thahat kaso jing ding ahi, tin asam jingin, hiche nam mite chunga hi kathaneina kamanchah dinga Pathen in eipeh a, eiphalpeh ahitai, tin asam jinge. Nangho kipah uvin. Michael in hiche keu bou hipon. Nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ajeh chu keima hiche nam mite dinga hi tahsa galjopeh ding le huhdoh ding bou a hung kahipon. Lhagao a jong, lhagao gal Satan toh kidintena hiche lhagao gal jong satpeh ding le lhagao sochatna nei theina dinga, hiche dinga jong keima hung kahi, tin asam. Hiche keu bou hipon. Tahsa a bou gal jou dinga hingjing hatchungnung Pathen in tha eipeh ahipon. Lhagaova jong vantil gilou ho nachung uva thilse lhunsah ding hoa kona huhdoh dinga, galjopi dinga keima eihinsol ahi. Hijeh chun nangho kipah uvin. Tahsa gal bou hilouva, lhagao gal jong jopi dinga keima eihung kisol ahi. Ana ngaiuvin, veuvin, ana ngaiun. Hiche hi ahi thuguh chu. Koimacha namdang chunga keima hingjing hatchungnung Pathen in Michael vantil kakoipeh pon. Ipi jeh a keiman nangho nam mite dinga, tahsa le lhagaova galjopi dinga, hiche Michael vantil hi kahin solpeh ham, nanghon nahepouve. Tun veuvin. Kalhachapa le kamipa, hiche khutna hi keiman thaneina anga agup tia sim hitalouvin, hiche akhutna angapna mun chana vantil gilou ho jama kichauva penga jam diu ahi. Hiche tahsa chunga angapna mei hipontin, nagamsung uva angapna le alona mun chana, keiman kalhagaova kavantil Michael kasol ding ahi. Amen. In the name of Jesus. Hichun tunia tahsa gal nanei lou tobanga, lhagaova jong gal nahin jopeh uva, lhagaova jong gal nahin nei lou diu ahi. Ana ngaiphauvin, ana gelphauvin. Ana ngaiphauvin. Hiche ahi thuguh chu. Nangho chunga Michael vantil kasolpeh a, gal kajopeh ham ti nanghon nahechen pouve. Hiche tahsa gal kajopiu guh hilouva, tahsa phattheina le gal kajopi nahou sangin keiman nalhagao u ka-it jon, tonsotna nasochatna diu nalhagao u keiman ka-it jo ahin. Hia chu keima nam deilhen nahi jeh uva tahsa jong lhagao a jong namanthai diu keiman kaphal pon. Hijeh a chu kanam deilhen kangailut kachate tahsa le lhagao a keiman huhdoh dinga kavantil hatpen Michael kapeh nahiuve. Namdangte chunga kalunglhaina kimangcha kalhacha jong umnan, ahinla koimacha nam chunga hitobang thaneina, thahatna kakoi khapon. Michael thaneina jong keiman koima kakoipeh pon. Hiche thuguh hi nahon nahethem thei pouve. Tahsa gal kajopeh jong thupi sah hih uvin. Lhagao a kaumpina jong athupi deh poi, hiche ho sanga chu kanam deilhen, kangailut, kachate nahinau, ijakai ngailutna jal a hung kon bou ahi. Gal kajopeh jong thupi sah hih un. Lhagao a namanthah louna diuva Michael kapeh jong thupi sah hih uvin. Hiche sang chun kangailutna hi thupi sah uvin. Ajeh chu hiche thil ho chu napao keiya kona ngailutna jal a hung kondoh ahi. Tunin napao keiman kangailut jal a kachate, kangailutna a kona hung kondoh thil ahi bouve. Vannoiya dinga kathu kapeh hiche sunga khu achungnung pena keiman ipi kakoi em ana ngaipha uvin. Thutah a chon jong ahi nai. Thenna jong ahi nai. Thupeh a hin jong ahi nai. Keima lunglhaina dinga vahchoi lasah jong ahi nai. Ahin ngaipha uvin. Athupi pen le api pen chu hiche ahi. Keiman kangailutna hi, ngailutna hi, hiche hi nangho dinga athupi pen ahi bouve. Ajeh chu keima ngailut kahin. Tunia nachunguva thil katoh ho jong ngailutna katoh ahi bouve. Keiman nangho kangailut bangin, nangho khat le khat kingailu uvin. nahina pumpiu, nalungthim pumpiu, nahina jouseuva keima neingailut u chu keiman kadeipeh nahi. Tun nangho kipah uvin. Ana ngaipha uvin, hiche thuguh ahi bouve. Keiman kalhen nahi nau le, kacha nahi nau photchetna a keiman, hiche Michael thahat tah, tahsa jong lhagao va jong, keiman nangho navengbit ding le gal najopeh diuva keiman kahin sol ahi bouve. Chu kalhen nahi nau, kacha nahi nau, ngailutna kalhen kacha nahi nau photchetna ahi bouve. Tuni hiche tobang tah chun hiche kami manchah pa, hiche akhut a kona hiche thahat tah potdoh ding jong hi vannoi mite koimacha koma kakoi khapoi. Ahin, nangho mi hampha nahiuve. Keiman kangailut nau le kadeilhen kanam mite kangailut jal uva keiman nangho nam a dinga keiman kapeh nahi bouve. Ajeh chu keiman kanam deilhen chu namdangte sanga kasuhhatna, kachoisanga katahlang ding chu keima kin ahi. Tun nangho nakipana diuvin labu 31 galjona a la a nasahpi diuva keiman kahoupina. Labu 31 nasim lhou ngai e. Labu 31. Nei hoidam din kahin jon e Pakai. Nei jumso lou jen o. O Pathen dihtah, kataove, nei huhhing in. Nei houvin, nei huhhing in tun. Kakiselna songpi kahoidamna hin. Eihong in, nei huhhing in. Kakiselna kulpi nahi. Nakitep bangin neipuijin, neilamkaijin, minthang eikampehna a nei-osah dan. Kichatna a neiselin, kahinkho nakhut a kape, nei huhhing din, O Pakai, kitah jing Pathen. Doihou ho nahon, ken vang nang katahsan e. Nalungset longlou jeh in, kipah thanom inge. Kathohna namusoh tan, kagimna nahesoh tai. Kamelmate neimatsah pon, jalen tah in kanopna chan a neichesah tai. Kagenthei e, neikhuton Pakai. Kakakanan kamitcho pei ding ahitan, abai pei ding kon kahitai. Genthei lih pei ding kahitan, kaplih ding kahitai. Hesoh in kachol tan, Kagu kachang alhoisoh tai. Kamelma kaheng kakom chengin noise tah in eibol tauve. Eihesa hon eiging uvin, kholai dunga eimu tengu ajam ji tauve. Athisa bangin eisumil uvin, leibel keh paimangsa kabange. Melmate kihoulhih, kavela tijatna jeng kajai. Kei dounan thil agongun, tha din eigouve. Nanga kingai kahi Pakai. O nang ka Pathen, nakhut a um jing kahi. Kamelma eibolse tia konin neihuhdoh in. Khutton neiven nalhachapa, nalungset long louvin neihuhhingin, Pakai tin kakouve. Neivetda lou jeh un, migilou vetda chang hen, thipdelin noimi gam jonsuh hen, jousei kiletsah, kithang-at midihte noisea thusei jouse phoh tangin, najabolte dia nakoipeh thilpha chu iti kidan hitam? Natahsante mongtah a neihoidam a, naphatji mitinin ahe. Min asuhsetna dia jong naumpin mongselin nakoiye. Amelmateuvin aphinloh louna din kiselna phalaiya nasel jinge. Vahchoi in Pakai, min einokhuma eiumcha in jong, kidangtah in Pakai in eilungset e. Pakai in akoma konin eidelmang ham tin kakicha lheh jengin, eipanpi dia katao teng aman eihou jing nai. Pakai ngailuvin amitheng jousen. Pakai in mi kitah ahoidamin, aumchan dungjuiyin kiletsahte talin amatsah jiye. Pakaiya kinem jouse hat uvin, hang uvin. Hiche thupi hi ajop tei ding le anit tei dinga keiman thupi kanei hi, kamipa. Hiche thupi hi ajui tei dinga, ajop tei dinga keima thupi ahi. Angaito ding le ajui dinga keima thupi ahi. Nehemiah 2 nasim lhah u angai e. Nehemiah 2. Hiche kamipa toh keima kikah a, keiman hiche ajuiya kathupeh banga abol le, keiman Nehemiah kahoupi a, kasuhtam kit bangin, nanampiu keiman kalhan, nangho kachate, lhagao va bou hilou tahsa jong katun ding nahiuve. Nasim lhah u angai e. Nehemiah 2. Lha li nung nikhat kumpipa Artaxerxes jan an neh pet in juhai kaga thah e, lunghimo a imu khah lou hel ana hin, hijeh chun ibola lunghimo nahim, dammo la nahipon, lungnom lou hiteiyin nate, eiti. Kakinlap jengin ken jong, hingsot in lengpa, kapu kapate lupna khopi, khogema kijama, kelkot jouse meiyin kavamsoh ta, itibah lungnoma kaum thei ding ham kati. Kumpipan eidongin, ahile, ipi nadei ham ati. Van Pathen henga kataovin, chuin kumpipa jah a lengpa lung alhai dia kangeh neiphalpeh thei le, Juda gam kapu kapateu lupna khopia neisolin, khopi chu gasaphange kati. Kumpinu asea atoupet tah in kumpipan kathum chu eiphalpeh tai. Itihchan kagathama, itihtah le kahung kile kit ding eidongin ken jong kaseipeh e. Ken jong ahenga kangeh be kit in, Euphrates lhumlam gamkei gamvaipote lekha athot a, Juda gamsunga eijuisah diuvin hilchahna seisah din kathumin ahi. Lengpa gamsung gammang vetuma pang Asaph jong lekha athot a, houin kulpi kimvel kelkot ho manchah ding thing eipeh a, khopi kulpi pal dia thing eipeh ding, chule kachenna ding in thing eipeh dia hilchah din kathume. Pathen in eiumpi jeh in kathum chan chu kumpipan eiphalpeh soh hele. Kumpipan sepai lamkai phabep le sakol sepai hon khat toh eisol than, Euphrates lhumlam gamkei kajon tai. Kumpipa lekhathot chu Euphrates lhumlam gamkei vaipote kape. Hichea hin Beth-horon khoa Sanballat le Ammon gamkeiya vaipo khat Tobia hin Israel te dia thilpha bol ding mi khat hung chu ajadoh lhon phat in alunghang lheh lhon e. Jerusalem kajon pai in, ni thum sungin Jerusalem khopi dia Pathen in eibolsah nom thil chu koimacha kaseipeh poi. Jan khangkimin kathouvin kaloi kagol phabep puiyin kapotdoh e. Kei touna sangan tilou gancha dang himhim kapui pouve. Khopi kadalhah geiyin jan ahi nalaiyin, phaicham kelkot kahopan, lhumlam kajonin, lhanglam ngan kakiheiyin, dragon twisam phung hopan thil nen pohdohna kelkot phung geiyin kache. Kache pumpumin khopi kulpi pal chimsa ho kakholpan, mei kavamsa kelkot ho kavetuh e. Khopi niso lama pat sahlam kajonin, twisam phung lengpa twikul lama kache. Katouna sangan chu in thil gemsa lah a ache thei tapon. Hijeh chun Kidron phai lang kajot suh a, pal ho kavet suhsuh e. Chuin kachenna lampi mama kahin ho kit in, phaicham kelkot jotpan khopi sung kahung lut kit tai. Hoiya chia ipi kabol, khosung vaipote hepha aumpouve. Hichan gei hin kajatchanpi Juda mi koima thempu ho hihen, lamkai ho hile, vaipote geiya natonga pang ding koi koi ahiuva imacha kaseipeh lou lai ahiuve. Tun vang kaseipeh in veuvin, Jerusalem khopi gemsa kijama kelkot jouse meiyin kavamsoh ta iti agimu hitam. Veiset ichan louna diuvin, vetset ichan louna diuvin, khopi kulpi pal jouse kaiphaute kati. Pathen in eiumpia, eipanpi thu le kumpipan eihilna chengse jong ajah uva kasei e. Amahon khopi saphap pan taute atiuvin, toh pan din akigo tauve. Natoh pat kagoh nu hi Sanballat le Tobia chule Arab mi Geshem in ajahdoh phat in einuisat un, kajah uva, ibola kigel nahiuvem, kumpipa dougu nahiuvem, eitiuve. Ken jong van Pathen in eilolhinsah tei ding ahi. Alhatcha kahiuvin khopi kasah pat jeng diu ahi. Jerusalem khopi sunga thilkeo imacha nachan diu jong aumpon, aumchan khanchan najop theiu jong aumpoi kati. Kamipa, tunin hiche thupeh hi nangman nabol tei dinga keima thupeh ahi. Ajeh chu ven tunin nangho nakolbang u chim pon. Nagam u mei nakah a akihal gopna khat cha um pon. Ahin tunin kahouin theng le kamite suhchim in aum gam tauvin. Keiman nangma katun masangin nataona le nathumna chu tunia keiman kadonbut nahi bouve. Ajeh chu keiman kahesoh kei je. Nangma hinan kipan in nang ana bol tale chun, nabol doh ding keiman kamu pon. Tuni nangma kipan in lang, keiman hiche nam mite dinga katun nahi jeh in, nana thumna le nana taona ho banga tunia keiman kadonbut nahin. Kahouin theng ho le kamite tampi suhchavei in aum gam tan. Hiche tahsa guh hilouva, lhagao a jong tungdoh kit dinga keiman najui dinga kathupeh ahi. Hiche tahsa thil ho hi nangman kisuhboipi tahih in. Keiman ngaito nang kate. Keiman kangailut, kachate ho, kamite ho hi tahsa houin sangtah in asa gam tauvin, lhagao a houin achim gam tan. Hiche lhagao in tungdoh kit dinga keiman kangensen ahi. Tunin nangin natahsa diu nangailut nahi. Hunsah tan, phatsah tan, keiman pha kasa tai. Tuna lhagao diu joh khohsah tan. Ajeh chu tahsa nakhohsah hi keiman kahen. Keiman natuhpeh nange. Hiche tahsa keiman natuhpeh nange. Keiho in chim ho, lhagaova mathah ho, tungdoh kit dinga, hiche nang toh kei kikah a, ikihouna le ikitepna ahitan. Hiche lhagaova houin chimsa ho tungdoh kit dinga, keiman natoh dinga kadeisah kathupeh ahi. Hiche eini kikah a ikitepna ahi. Ajeh chu keiman Nehemiah kamanchah dingin, hiche lengpi lei le lengpi muna kona keiman kapuidoh a. Hiche nam alhutasa le kulpi bang chimsa tungdoh kit dinga keiman kakoudoh banga, nang jong lenga katunsa nahin, atahsau nakhohsah nahi phatsah tan. Keiman kalungdei lam alhagao u khohsah tan. Ajeh chu alhagao nakhohsah teng, atahsau jong lhagao jong ania khohsah le ahe hingjing na Pathen u keima kahi. Chinam mite tungdoh kit dinga Nehemiah toh keiman kitepna kanei banga, tunia nang toh keima kikah a hiche tungdoh kit dinga keiman kadeisahna thua kahoupi nahi. Hiche nam lhutasa, hiche nam kitundohna dinga tun nangho atahsan ho a dinga keima lunglhaina nasudoh pan tauve. Kalenggam lo dinga keima neitahsan nauva, nachung uva kalunglhaina, kachate nahinau, hiche kathua kahoupi nau. Corinth nina 5 nasim lhau ngai e. Kachate nahinau photchetna hi. Tunia keima neitahsan nau ana ngaiphauvin. Corinth nina 5. Ajeh chu hiche ponin tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou Pathen a kon tonsot in vana kanei u kahenauve. Hiche ponin sunga kap le penga kaum u hi khut a sah lou van in a chenkal ngahlel kahiuve. Hichea chu kachen tengule sagoh kiva eikiumsah lou diu ahitai. Ijeh inem itile hiche ponin a kachen lai uva hi pohgih hahsa poa kap a peng kahiuvin, hiche katahsau in hi paidoh jeng ding deina ahipon, van in a chen joh a hinna thina avanlhum ding deina ahijoi. Hiche dinga chu Pathen in eigontoh uva, khamgahna lhagao geiya eipeh u ahiye. Hiche jeh a chu lungngam a um kahiuvin, chule hiche tahsa a kachen laiseuva hi Pakai a kona gamlatah a kikhindal kahi kaheuve. Ajeh chu tahsan a khosa kahiuvin, mitvet maiya kahipouvin ahi. Kalung ngamlo nau chu hiche tahsa in a kachen u hi dalha a, Pakai in a chen ding gamchanga deijo kahitauve. Hijeh a chu hikoma in a chengun, chukoma chenda jongleu veng, ama lunglhaisah ding bou katuppi pen u ahi. Ijeh inem itile, mitinin tahsa a athilbol pha le se tohman akisan cheh nadiuva, ibonchauva Christa thuthanna mai masanga ikilah cheh diu ahi nalaije. Pakai ginji kahet jeh uva, miho katem uva, thunun kagot u ahin, Pathen dia vang hetsa kahiuvin, chule nanghon nalunggil uva neihet diu kakinem e. Naheng uva hung kiseipha kit kahipouve, mihem lungthim lam velouva, maivetna kisong ho chu nadeh jou nadiuva, keiho neikisonpi thei nadiuva, phat kapeh joh u nahiuve. Ajeh chu kangol ule Pathen ding ahin, kachih ule nangho ding ahi. Christa ngailutnan eituhkhom jing jeh uva, japi khela khat athi tah jeh a, japi thisoh dola kingaito ahin, hijeh a chu ahing ho chu amaho ding maimai a hing hilouva, amaho dia thi a thoudoh kit pa dinga chu ahin theina diuva, amaho khela ama chu thi a ahitai. Hiche jeh chun tukal a lhah koima tahsa dolin kahe tapouve. Christa jong tahsa dola kana hetnau um jongle, tukal in vang chutin hetapouvinge. Hijeh a chu koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitan, tila kisem masa chengse kitolmang ahitai. Ven, thil thah asoh tai. Hiti ijakai hi Christa jala keiho le ama kihouchamna boldoh a, chule hiche kihouchamna dinga lhacha kin eibolsah uva, Pathen a hung kon jing ahi. Ijeh inem itile, Pathen in Christa hinkho sunga chu vannoi le ama kihoutohna asem a, asuhkhelna chengseu asimpeh da a, chule hiche kihouchamna thu chu keiho sunga eikhumpeh u ahi. Hijeh a chu keiho Christa dinga palai kahiuvin, Pathen in eimanchah uva angeh ahin, keihon Christa jala kathum nahiuve. Pathen toh kichamun, chonset heloupa chu ama hinkhoa Pathen dihna ichan theina diuvin, eiho khelin Pathen in chonsen asem tai. Nangho lunghem hih uvin, lungthoi hih uvin, kipah jo uvin. Ajeh chu hiche leiset hi nangho dinga keiman kakoi ahipon, tonsot joh chu nangho dinga keiman kakoi ahi. Tuni lungmonna naneiu hi, chomcha dinga keiman kakoi ahipon, tonsotna lungmonna nanei theina diuva keiman kakoipeh nahiuve. Veuvin, tunia nangho dinga thuguh kasei hi keiman kasei phal naipon. Kasei ding kasei pan naipon. Nangho mihem lunggel a ngai ho dingin, na mihem hinauva chimchahna tam inte. Ahin lhagaova ngai ho din, kipana le hatna hijing jo hen. Nangho atahsan ho ding bou a keiman hiche thu hi kaphon ding ahi. Nangho atahsan ho ding bou. Veuvin. Keiman thutep kanei jingin. Keiman Abraham kakouvin. Ahaosatna le apu apa gam ahaosatna mun dalha a, akiuva keiman Canaan gam kajotsah ahin, akiuva keiman kakou ahi. Keiman achunga kitepna kanei e. Hijeh chun keima eitahsan jal in aman adalhan, apu apa umkhah louna le amun hetkhah louna muna keiman kasolin, tahsan vangin, keima thupeh ajuiyin, keima thupeh anit in, keiman hiche adalhahna mun sangin phattheina ajat soma keiman kapeh ahi. Veuvin. Keiman Mosi kakouvin. Alengcha hina kona Pharaoh cha le thisan a kon hilou vangin, lengcha hina konin keiman kakouvin. Aman hiche keima thupeh joh chu angaisah in. Atui neh a nomsatah a hinkho man sangin, keima thupeh nitna genthei thoh chu anom jon. Hichu keiman kathupeh anitna le kathupeh banga chonna jalin kakitepna chunga kalhunsah in. Veuvin, keiman Elijah kakouvin. Elijah themgao keiman kana kouvin, keima thaneina a Baal themgao, themgao dihlou ho sumang dingin thaneina kapeh ho kidintepi dingin keiman kana kouvin. Veuvin. Keiman Noah jong kakouvin. Hiche chonset lah a Hiche chonsetna le nopsahna mang ho lah a konin keiman kakoudoh in. Hiche nopsahna ho sangin keima thupeh anit in. Gentheina akilhen in. Kathupeh nitna in kum 100 val genthei tah in hinkho amangin, ahin veuvin. Keiman Abraham kakouvin, kathutep athon pon, Keiman Mosi kakouvin, achunga kakitepna athonpon. Keiman Noah kakouvin, achunga kakitepna bangin huhhingin apangin. Keiman Elijah kakouvin, Baal themgao boh ho lah a keiman kamolphosah pon. Veuvin, tunin keiman nangho kakouvin. Nagalmiteu le nangho dou dinga hung kisa ho maiya keiman kamolphosah pouvin. Namelmateu maiya keiman kakijumsosah pouvin. Hiche sang chun kangailutna ochang jana naneilo tauvin. Keiman Abraham kakouva, ale soma phatthei kaboh bangin, Mosi chunga kakitepna bangin, Elijah themgao chunga kakitepna bangin, Noah chunga kakitepna bangin, nangho chunga kakitepna jong khatcha thonponte. Hiche thuguh jong hi keiman nahil kit uvinge, ngaiphauvin. Nakol vu a vu but lou, atahsan lou ho dinga. Ajeh chu amahon Diabol mun apetauvin. Hiche Diabol mun apehnauva chun tahsanna lhadai ding le tahsan lou dinga kigellhahna lungput in alodim tauvin, kigellhahna nei tauvin. Tunin keiman vannoi dinga kapeh, kathu le kathu a Abraham kakouva kitepna kapeh hilou ham? Keiman Abraham kakouvin phatthei kaboh masapon. Kathupeh anit dungjuiya kona keiman hiche phattheina chu kapeh hilou ham? Mosi a genthei tah a, hiche patepna kouna achunga kateppeh alhung ding ho jong aman ahechom deh pon. Hinlah kathupeh anit jah a kona keiman phatthei kaboh hilou ham? Hichun Noah in kong atoh khu nop dinga nagel u ham? Hinlah keima thupeh a kona ama le a-inkote bou huhhinga um hilou ham? Keima nachunga kitepna kanei hilou ham? Ajeh chu keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi keima bou kitem ngam a kahin. Keima tailou, hiche vantil gilou ho le leng le lal dang ho, thilsem namkim jouse, hitabanga koimacha kitem ngam a koi um am? Ajeh chu amolsosah le ijakai thanei chungnung hatchungnung Pathen, Alpha le Omega Pathen keima bou kitem ngam a kahi. Hijeh chun veuvin, vannoi dinga kapeh kathu, Bible thu jong keiman kitepna kapeh hilou ham? Noah chunga jong kakitemin kalhunsah tan. Abraham chunga jong kakitemin kalhunsah tan. Mosi chunga jong kakitemin alhung tan. Elijah chunga jong thanei dingin kakitemin kajosah tan. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, vannoi galjou dinga kitema, vannoi huhdoh dinga hungpa jong kakitepna bangin vannoi kahuhdoh tan, gal kajou tan. Tun nangho nam mite kahin vil nahi. Jong hi nahon natahsan thei pouve. Nangho tahsanna le tahsan lou vanga keima hunga hung lou ding kahipon. Jesu vannoi jou dinga kitema kahunga kajo banga, nangho vil dinga kakitepna molso dinga keima hung kahi bouve. Ajeh chu hiche vannoi kahuhhinga kakitep banga, nangho vil dinga kahung, kakitepna jong hi kamolso hi bouve. Gelphauvin. Keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi atil a pat a hung kitema, atonsot geiya kitem kahi. Ajeh chu keima tailou thanei hatchungnung aumpon. Keima thusah le keima kitepna bou chu lhung ding ahi. Chonsetna a kona nalhah uva, tun Tonsotna thina dinmun a na um uva, hiche vantil gilou Satan in, Satan a kona chonsetna na lhah uva kona jong huhdoh dinga keima kitem kahin, keima eidou a, hiche chonsetna na lhah nauva kona keima amatah koma hiche vannoi huhdoh dinga kitem kahin, ka kitepna bangin keiman vannoi ka huhdoh tai. Hiche chonsetna na lhahsah pau koma keima ka kitemin, hichu keiman cross a ka jou tai. Kipah uvin. Tun keima jong ka kitem kit e. Tunin keima ka kitem kit e. Tonsotna huhhing na chan uva, vanmun loupi tah na lou uva, van mithengte le seraphim ho toh keima nei vahchoi khom uva, nomtah a vanmun na lhun theina diuva keima kitepna le ka gonpeh nau nikho phat ho jong hung lhung ding ahi. Gal ka jo ding ka kitep bangin, hiche vanmun a loupi tah a gal jona lasa a keima nei vahchoi khom diu jong keima kitepna ahi. Tun nangho na chung uva kahin vilna jong, na nam sung uva atahsan lou na tam nalai uvin, atahsan ho lah a jong ahegil nailou na um nalai uve. Tunin nahon hiche ana ngaipha uvin. Vannoi gal ka jo ding ka kitepna bangin keiman gal ka jo tan. Tahsa hiche leiset ka dalhah ding, vanmun ka che dinga ka kitepna hi nahon na hethem nai pouve. Keima ka che a, nahon na umpi diu le na lhamon diuva, na vil diuvin, keiman Lhagao Theng na umpi diu le, na lhonpi diu le, na vil diuvin, kahin sol ding ahi tia kitem Hingjing Hatchungnung na Pathen u chu, na Pathen u chun, tuni hin nangho ka umpina, ka lhamonna, hiche kiugo hilouvin, nangho ka lhendoh ka chaten, namdangte chu, keiman ka umpina le ka lhonpina akijah nauvin. Ahin nangho ka lhendoh ka chaten vang, nahon tahsa ka o na jah tei diu, lhagao a kahin vil ding ka kitepna banga ka deilhen ka chaten, hiche ka o na jah na diuva keiman tahsa mangcha lhagao a kahin vil nahiuve. Keiman hiche leiset a kaseijui ho, keima eilhalal uvin, ahin, keima namunpi ding le, lhamonpi ding le, nalhonpi diuva, keiman Lhagao Theng tuni navilpau keima kahi. Oh. Amen. Tunin keima tahsa tah in na Pathen u kahi, tin hung leng. Hichu alhem lhagao ahi tia nasei diu ahin. Hijong ahi, ahi. Ajeh chu keiman lungmonpi ding le nalhamon diuva, naumpi uva, nalhonpi diuva, nadalha talou diu le nahin vil diuvin, keiman lungmonna lhagao, Lhagao Theng kahin solpi ding nahiuve, tia kakitepna bangin, keiman tahsa in hin sol talouvin, tahsa hung talouvin, hichea lhagaova lungmonpi ding le nalhonpi diuva, nahin vil diuva kakitepna bangin, tunin nangho kangailut kachate kahin vil nahiuve. Tunin nahin vil u hi, hiche tahsa hipon, hiche kami manchah teni jong hipon, kalhacha teni jong hipon, thildang imacha hipon. Hiche leiset a kaseijui ho koma kakitepna banga, nangho hi nam vangpha, mi vangpha nahiuve. Ajeh chu, hiche vilna hi tahsa a kalhen, kami Israel te, keima eina kisan talou jeh uvin, nangho kalhen nahitauve. Hiche jeh chun nangho, hijeh chun amo chan ding chu, hijeh chun amaho chan ding chu chang thei talouvin, nangho, nangho chunga joh hi keiman kachansah a, kalhunsah nahitauve. Ve. Amaho tahsa kalhen ahiuvin. Veuvin, hiche jeh a chu amaho khu tahsa kalhen ahiuvin. Nangho hi lhagaova kavil le kalhen nahiuve. Hijeh chun hiche vannoi dinga kana houpi a jong chun ana them tave leu, cross a jong ana khenbeh pouvinte. Ajeh chu keima eikisan lou diu jong keiman kahetsah ahitan. Keima eikisan lou diu jong keiman kana hetan. Hijeh a chu achung uva hiche thil loupi tah lhung ding hi alhung thei tapon. Hijeh a chu hiche thil loupi tah nam khat chunga lhung ding kakitepna chu amaho chunga lhung thei talouvin, hiche nangho nam chunga kalhunsah ahitan, nam vangpha nahiuve. Hiche loupi tah kalhunsahna dinga chu, Hiche lal loupi tah chu ana hethem tave lou, cross a ana khenbeh pouvin tin, hinla amahon ana kisan tapouvin, hijeh chun loupi tah achung uva lhung ding loupina hi ana hethem taveu le, ana kisan a cross a ana khenbeh lou diu ahin. Hiche loupi tah hi nam khat chunga lhung ding ahi tia keima ana kitepna chu, nam khat kalhendoh a kalhunsah angaiyin, hijeh a chu tunia nangho chunga kalhunsah a, nangho nam kalhen ahitai. Mi hampha nahiuve. Tahsa kalhen kamite sangin lhagaova kachate nangho kangailutna asang joi. Nun acha noichep lai sumil in, heimil in dalha thei jongle, napao hingjing keima ngailutna in, nangho kangailutna kasumil thei pon, adai thei pon. Kanam deilhen, kami Israel te chunga jong kana seiyin, Vo Israel, kangailutna adai thei poi, katin. Tunin hiche ngailutna sang chun nangho kangailutna asang jo tai. Hijeh a chu keiman, hiche nam miten kaloupina chan theilou phat uvin, veuvin keiman thil loupi tah khat. Tun Gabriel in hiche loupi tah thil chu ahin choijin, keima khut in ahin koi tan. Hiche hi nangho nam vangpha nahiuve. Kipah uve. Tunin nangho mihem tahsa lunggel a hiche vantil gilou thaneina, keiman Michael kalahsah a hiche tenggol chu tahsa thudol a vaihopna hin atom dingin koima nalhing pouvin, um jong na um pouve. Ahin, tunin hiche tenggol chu kei dingin lohsuh umtah ahipouve. Ajeh chu hiche thaneina chu vantil gilou hoa kona ahin, hiche chu tahsa vaihopna tenggol ahibouve. veuvin. Tunin thil loupi tah nangho chunga kakoi ding hi aloupi tave. Aloupi tave. Aloupi tave. Tun hiche hi tahsa tenggol ahipon. Vantil gilou ho tenggol jong ahipon. Leng tenggol jong ahipon. Tunin hiche tenggol hi Mosi thaneina tenggol. Kamipa chunga keiman kakoi ahitai. Hiche hin amite, nangho nam mi kalhen, kachate nahinau, nunnem tah a keima thupeh bang le tonsot geiya keima thupeh banga ama mopohna a namapui diuvin keiman kalhen a, hiche Mosi tenggol chu ama chunga thaneina kakoi ahitai. Kakisong poi pa. Veuvin, vantil ho khun Hatchungnung Pathen in koi chung bep ma, koi nam mite chung bep ma, hiche thaneina hi akoi kit tadem o, atiuvin, ati lai uvin, veuvin. Hiche nam mite chunga hin akoi tai atiuvin. Akipah uvin, o asam uve. Mi hampha nahiuve. Keiho chan ding kilom poi pa. I kalo ding hita. O, loupi pen sauvin. Ajeh chu hiche thaneina. Ajeh chu hiche thaneina mitlhi a nakilodoh u ahipouve. O, loupi pen sauvin. O. Hallelujah. Hello, hello. O loupi pen, hallelujah. Hello, hello, hello. Vahchoi e, Emmanuel. Ka vahchoi e, Emmanuel. Sauvin. Aloupi tah. Hallelujah. Aloupi tah. Hallelujah. Sauvin. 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 Nasah u ngai e. Sao hite. Aloupi behseh in. Aloupi tah. Hallelujah. Pathen vahchoina la sao hite. Hello. Ka min in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Sauvin, sauvin. Kevin. Tupat tah in keima nei vahchoi nau o chun. Gideon in ka thupeh anit banga kulbang achim bangin. Nanghon jong nagam sung uva Satan muthim vaipo ho kulbang nasuchim tauve. Ajeh chu nanghon hiche lamdang sa hih uvin. Keiman kana seisa hilou ham? Ajeh chu Gideon in ama thanei vanga kulbang asuhchim hilouvin, keima thupeh anit jal a kona hiche kulbang chu chim ahi bouve. Hiche bang chun keima thupeh nanit uva, keima nei vahchoi nau. Khong le dah toh keima nei vahchoi nau ogin chun, hiche vannoi muthim vaipo kulbang chu asuhchim ahi. Ajeh chu hiche vahchoina hin keima eilunglheisah pen in. Hiche nakhong gin u agin pa chun asuhchim hilouvin, nakhong nadah ho, na-o uva keima nei vahchoi nau gin ngai chun, agin chun asuhchim ahipon, chumai kal a dingin athan apangin, akihan lah in, hiche Satan kulbang chu asuhchim ahi. Ajeh chu Gideon in hiche Jericho kulpi chu apengkul le akhong adah toh agin a asuhchim ahipon. Atum ging akhong adah toh keima eivahchoina chu maikal in atha apanga hiche kulbang chu asuhchim ahi. Tunia keima thupeh banga nachon uva, kathupeh nanit chan uva, Keiman kapeh, kavantil Michael atha panga nangho dinga gal nasatpeh jing uva, hiche thaneina chun nangho dinga mangcha tong dinga gotsa um jing ahi. Tunin gel uvin. Van mite hon jong mi hampha ahiuve, atiuve. Van mite le vantil te hon jong alungdonpi uvin, ajeh chu hiche Mosi thaneina tenggol kapeh hi, vana jong leia jong peh ding keiman kana mu jou pon. Akhang, akhang, akhang in keiman kana hol in, hiche chang thei ding, peh ding ana um pon. Tunia hiche thaneina chang nam mite hi avangpha uve. Nam vangpha ahiuve, atiuvin van mite jong alung u adong e. Keiman akhang, akhang, akhang achen, khang 10, khang 100 ache nunga jong keiman kana mu pon. Ahin tunin nangho nachan u hi van mite keu hilou, vantil te jong alung akham uvin. Hiche nam mite hi nam vangpha ahiuve, atiuve. Tun kalhachapa jong nakigel a, nangma mihing hina a najo thei thil ahipon. Keima neitahsan a, keima neikingapna a bou hiche thil hi nangman najo ding ahipouve. Ajeh chu keiman Mosi kapeh a nunnemna le amite ngailutna le khohsahna jal a keiman hiche lungput khu anei jeh a keiman kana peh ahi. Hiche tobang peh thei ding keiman leiset chunga khang 10, khang 100 jong kana mu pon. Tun nachunga kakoi thil hi lungkham hih in, lungdong hih in. Keima kingam jing inlang, namite napuihoina dinga keiman kadeisah hiche nakipuihoina diuva kapeh nahi bouve. Chujeh chun chuteng gola chu thaneina keu bou hipon, ngailutna le nunnemna jong jao ahi. Tunia kalhachapa hiche chan hi nangho lungkham hih uvin. Keiman mi achan ding kapeh a, kaphatthei ding tengle, patep louvin keiman mi kakoi ngai pon. Chimuthim thaneina Satan toh kidintena a, agaljona keiman kapatepna ajo tah jeh a, keiman hiche thil hi kakoi ahi bouve. Ajeh chu keiman Job chu phattheinan kamasatsah pon. Ama chu keiman kapatepsah in, hichea chu keiman phatthei kaboh ahin. Abraham jong keiman a in mun alou mun kadalhasah a kapatep a. Hiche chu ajo phatna keiman kapeh ahin. Ajeh chu hiche nachan hi lungkham hih in. Keiman patep louvin ana pe leng. Satan in beichakhen a ana jo ding chu keiman kahet jeh a. Hiche patepna chu najo chan a. Keiman nanga dinga hiche kakoisa chu nangma nakichan ahi bouve. Ahin tun nangma kamite ngailutna le nunnemna keima thupeh le keima gamtep le ka angsunga nahin pui ding ahi. Nahin pui ding ahin. Nahin pui ding hi keiman nangma chunga hiche thil chu keiman kakoi ahitai. Hiche nanga dinga bou hamphatna hipon. Hiche nanga dinga bou phattheina le hamphatna hipon. Namite ding joh a hamphatna hijoi. Tunin nangma kakoi thil hi, hiche thil hi ana hetsah masat ing kating. Nachunga ana koi pei leng, melmapan asuhboi a, hiche hi jang thei louva na um ding chu keiman kaphal pon. Tuhin gelin ngaiton, nangman athaneina lhingsetna najah ding ahitai. O, mi hampha nahiuve. Iti hamphatna hampha nahi tauvem? Tunin nangho leiya mite nahi tapouvin, veuvin, vanleng chate nahi tauve. Nangho a kakipana le kalunglhaina kim jing ding ahin. Kalhachanu hin sol uvin. Ama chunga hi kalunglhaina. Hiche leiset chung bou hipon tin, vana atonsotna kalunglhaina achunga kangap jing ding ahi. Ajeh chu keiman ama hinkho hi Job toh kana tethah ahin, ahima bah ahi, ajeh chu patepna jouse le kidintena jouse a keima hatna songa gal jou jinga, tahsanna a gal jou jing keima kangailut, kangailut, kalhacha ti tapong kating, kangailut, kacha, kacha, kacha deitah kati ahi. Tun, namauva, nangho masan che tapouvin natin, nalhonpi diu le namakai diuva, nache natin uva, napui diu Michael Vantil, thanei tah, thahat tah, aman namakai jing diu ahitai. Tuni nangho vanmite nalunglhai piuvin. Tunin leiya miten musit le kidah le thetnin naum uve. Chuteng khole kipah uve. Vana hingjing hatchungnung Pathen, Pathen chate nahi tah jeh uvin. Hiche vannoi mite hin nahot uva, namusit uva, nathet diu mong ahi. Ajeh chu, hiche mite hin ahepouve. Amaho pansahna le atilkhou u khu Diabol, milhem chavei, milungsu chavei, milungsung sumo a pui chavei pa, lheplhahna a lhate ahiuvin, tuni ahin tilkhou pa lungput a khu nathet uva, nahot uva, namuda u ahi. Ahin hiche teng khole kipah uvin. Vanmiten nakipapi uve. Nahetpeh uvin. Vantil hon nalhonpi uvin. Nalhonpi teng ule, hiche atilseu vantil gilou ho khun na engsetpiu ahibouve. Ajeh chu tunin hiche lei miten, hiche vannoi mite, mite hot le thet in um jongleu chun, van miten kipana le van miten akipapiu le athanoppi pen u, hingjing hatchungnung Pathen chate nahitauve. Tunin kalhachanu chunga kalunglhaina hi, nangho kalhan kachate chunga bou, kachate chunga jong, nangho kalhan chom, kalhandoh kachate chunga jong phattheina kalhunsah tai. Ajeh chu mi atahsan chan, atahsan chanpi khat chu thilpha achanpi ding mong ahi ti keima thupeh ahi. Ama chunga kakoi achan thil ho le hiche thil ho hi nangho jong nachan thau ahitai. Ajeh chu keima thupeh banga koi hijongle mi atahsan khat chun atahsan chankhompi chu thilpha achankhompi ding ahi. Tuni ama achunga hi keiman thil ima ka it pon. Achunga keiman phattheina jong sutang pong kati. Achunga keiman, apa keiman, apa keima lungbou hol jeh in, keiman achunga it imacha kanei poi. Chujeh chun tunin keiman nangni chunga jong najui diuvin, navengbit diuvin, Michael, thanei pen, ahat pen, keiman nangni chunga kakoi tai. Hiche hin thilse bou hipon tin, thil ijakai a nasuhat diu le, naching diu le, navengbit diuva keiman kakoipeh ahi. Ajeh chu keima kitepna sah ahin, keima eiging jing ho chu Pakai vantil in ngahmun asahpeh ding ahi. Oh. Nangho hamphatna vang leiset a koi namdang chunga, koi mihem chunga jong koi thei tapong kati. Mi hampha nahiuve. Ajeh chu kadeilhen a, cha a kasah, kachate nahi jeh uvin, keiman hiche thil hi nangho tobanga namdang le midang chunga hiche thil loupi ho hi koi thei taponge. Na lunglhai nau koiya kon ham? Keima hingjing hatchungnung na Pathen, Alpha le Omega, thanei pen, hatchungnung na Pathen uva kon ahi bouve. Nangho tunin na kipa nau, na lunglhai nau, keiya kona, keiya kona ahi jeh in kipah uve. Ajeh chu hiche thil hi amang thei ahipon, gucha hon jong gu thei pon tin, vantil gilou hon jong gu mang thei pon tin, mihem koi hile hiche thil hi sumang thei ponte. Ajeh chu van Pathen keiman angailut achate dinga kathilpeh ahi jeh in koiman sumang thei ponte. Keiman kami Israel te kana pui lai nikho ngailou dinga neigel u ham? Ahin, tunin nangho nachang tauve, kipah uve. Ajeh chu amahon achih nauvin, ana simja tauvin. Keima kahung na nikho, amaho thisan le tahsa a kahung vangin, keima eina kisan tapouvin. Tuni nanghon kavilna lhagaova, keiman kami Israel te tahsa a amaho kavil a, tahsa vannoi gal kajona dingin kakitepna amaho chungin kana koiyin, eikisan pouvin. Ahin keiman kajouvin, ahin tunin lhagaova nangho chunga naumpi diu le nalhonpi diu le keiman nahung vil diuva cross a kakitepna kajo banga lhagaova kahin vilna ding nikho, tuni nangho kahin vilna nikho hi kakitepna keiman kahin supi lhing tan, keiman kajou tan. Hijeh chun tahsa kamilhan Israel te chunga kakitepna kajo bangin nangho chunga jong lhagaova kahin vil a kaumpi jing ding ti kakitepna keiman kamolso tai. Mi hampha nahiuve. Van muna lekhabua min kisun chate nahitauve. Keima kalung alhai e. Nachung uva kakipana achungnung e. Tun namelmateu thu le nagal thu uva keiman kahoupi nom tapon. Ajeh chu hiche thu ho le hiche thil ho chu keiman seikham in kagel pon. Hiche tahsa thu ho hi keima dingin phatchomna aumpon. Keima vang Van thua bou kahoupi ding nahiuve. Kahung kit ding hettohsah din Gabriel kahin sol kit ding ahi. Chukah chun nachung uva lungmonna, kipana le nunnomna nachung uva um jing tahen. Keima hung kit ding kahi. Keima che tange.